Lɔlɔ̃ si Yesu tsɔ lɔ̃ mí eye na be míele agbe. Eye na be míate ŋu ake míaƒe nuwo le ŋdia, aƒo nu, míate ŋu akpɔ nu kple míaƒe ŋkuwo. Lɔlɔ̃ ya ye wɔe bena nye kpakple wò míate ŋu azɔ ɖe míaƒe afɔwo dzi. Lɔlɔ̃ ya ye wɔe bena egbe la woate ŋu ayɔ nye kpakple wò bena míenye Mawu ƒe viwo. Lɔlɔ̃ ya ma mi mate ŋu ase egɔme o. Ame aɖeke mate ŋu ase egɔme o. Egoglo, ekeke, ekɔkɔ, edzidzi. Lɔlɔ̃ kae nye sia o? Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Miawoe zɔ, miawoe zɔ va ɖeɖekpɔkpɔ kple edɔgbedede ƒe ɣeyiɣi me. Miaƒe subɔla John, Pastor John, eye le mia gbɔ le ŋdi ya be miaga ato Mawu ƒe nya me agaƒo nu ku ɖe Mawu ƒe gãnyenye ŋuti. Aleluya. Mina míado gbe ɖa. Ŋusẽwo katã tɔ blemagakpe míedo wò ɖe dzi, míekafu wò. Míesubɔ wò, míeyra wò le gaƒoƒo ya me. Akpe na wò le wò amenuveve kple wò xɔname ta. Wò ame yi ke ve mía nu eye nègblẽ mí ɖe agbe. Papa, Biblia gblɔ bena, Agbagbeawo ƒe Mawue nènye, menye kukuawo ƒe Mawu o. Eye David gblɔ bena, Agbagbeawoe asubɔ o, menye kukuawoe asubɔ o. Eya ta míeva le gaƒoƒoea me bena míagasubɔ o, eye míaƒo nu ku ɖe wò subɔsubɔ ŋuti. Aƒetɔ, mígblẽ mía ɖokui ɖe asiwò me. Papa, mímate ŋu aƒo nu le ŋutiwò o. Mímedze o ava wò ŋkume hã o. Wò amenuveve ye wɔe. Ta míedo gbe ɖa bena wò ŋutɔ nàkɔ mía ŋuti, kɔ míaƒe ŋutilã ŋuti, kɔ míaƒe luʋɔ ŋuti. Kɔ míaƒe gbɔgbɔ ŋuti, ale be míate ŋu anye kplu yi ke nàzã le gaƒoƒo ya me ayra wò dukɔ. Hela Yesu, ŋusẽ sia ŋusẽ eyi ke meʋua ame o oa, míede se na wò le gaƒoƒo ya me, eye míeɖe gbeƒã woƒe gege le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míeɖe gbe na wo bena míenya wo bena woayi aʋli me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, eye wò ɖeka ko èva ɖu fia ɖe mía dome. Va xɔ nye nuyiwo nàƒo nu. Va yra nye aɖe le gaƒoƒo ya me, be wòate ŋu agblɔ wò nu dzɔatsuwo. Mede wò ɖe dzi, mekafu wò, mesubɔ eye meyra wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me, eye míedo gbe ɖa le. Hallelujah! Praise the living God. Praise the King of Kings. Woayra Mawu le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo Nazaretitɔ la ƒe ŋkɔ me. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Meda akpe na Mawu ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Ɛɛ, ŋdi ya srɔ̃nye mele gbɔnye o. Ɛɛ, menye enudogo ɖe nu nɔnye o. Ɛɛ, ne srɔ̃nye anɔ gbe gɔme ɖem le English gbe me ava ʋegbe me la, nukunu ye wònye, amlema ye wònye elabena srɔ̃nyea ɛɛ, le ɖoɖo nua ɛɛ, me, Mawu ƒe nukunu ye magblɔe ko elabe ame yiwo dze si srɔ̃nye woanya. Kɔa nye medzi manɔ ɖe fu ne ga sia ga me o. Ta gaɖewo me la, míanɔ wɔe nenema, ɣeaɖewoɣi nye kpakple míawɔe eye ɣeaɖewoɣi la nye ɖeka mawɔe. Amen. Mawu neyra mía dometɔ ɖe sia ɖe. Yo lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. Tso ɣeaɖeɣi ke la, míele nu srɔ̃m ku ɖe subɔsubɔ ŋuti. Enu yi ke woyɔna be subɔsubɔ. Le yevugbe míeyɔe be worship. Le Fransegbe mea, míagblɔ be adoration. Míeto nusɔsrɔ̃ ku ɖe subɔsubɔ ŋuti. Míeto nusɔsrɔ̃ ku ɖe adoration ŋuti. Eye le míaƒe nufiafia ya me la, míeƒo nu ku ɖe enu yie nye subɔsubɔa, míeɖe egɔme. Míeɖe egɔme eye míegblɔ hã bena nu ka ta ye wòle be míasubɔ ɖo. Nu ka ta wòle be míasubɔ? Eye ame kae wòle be míasubɔ? Míegblɔ bena subɔsubɔa enye bubu tsɔtsɔ na Mawu le míeɖe gɔme. Eye le gɔmeɖeɖe yi ke nye beza gɔmeɖeɖe simple alo yi ke yi ke eme kɔ nyuie nye bena etadede agu na Mawu hena subɔsubɔ tsɔtsɔ nɛ alo hena bubu tsɔtsɔ nɛ. Hena Mawu. Mawu kafukafu. Haleluya. Eye míegblɔ bena, Mekae wòle be míasubɔ? Mie, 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 míeɖe eme bena, Yehowa dziƒo kple anyigba wɔla, Mawu yi ke wɔ mía, Mawu yi ke wɔ nuwo katã la, eya ɖeka koe dze na subɔsubɔ. Eya ɖeka koe dze be eƒe nuwɔwɔwo la, woakɔ subɔsubɔ nɛ. Eye míegblɔ bena, Ee, susu ka tae, nu ka tae wòle bena mía asubɔ Mawu ɖo? Nu ka ta wòle be míasubɔ Mawu ɖo? Eye míegblɔ bena ele be míasubɔ Mawu elabena nu ka o? Eyae wɔ mí. Eyae nye ame yi ke wɔ nye kpakple wò. Ta Mawu wɔ mí kple susu ya bena ne míatsɔ subɔsubɔ nae, ne míatsɔ bubu nae. Aleluya. Ta taɖodzinu ya ta Mawu wɔ nye kpakple wò ɖo. Ta eya susu ya ta ele be mía asubɔ Mawu. Eye míegana eh, susu geɖewo le eye míeƒo nu ku ɖe Mawu ƒe nɔnɔme yi ke le Mawu si, Mawu ƒe na nature, Mawu ƒe edewo alo nɔnɔme yi woakpɔ le Mawu mea. Míegblɔ be Mawu enye efia, Mawu enye ŋusẽwo katã tɔ, Mawu nye kalẽtɔ. Mawu nye aʋafia. Mawu enye Mawuwo dzi Mawu. Míegblɔ be Mawu ɖo kpo ɖe nuwo katã dzi. Mawu kɔ wu nu sia nu. Eye míena míegblɔ enya sɔgbɔ yi ke ɖi fia bena eteƒe ehiã bena míatsɔ bubu na Mawu, míatsɔ subɔsubɔ na Yehowa míaƒe Wɔla. Haleluya. Eye míeƒo nu sugbɔ. Eye le nyitsɔ kwasiɖa yi va yia, Mie, míegayi ɖe enu me gogloe eye míeƒo nu ku ɖe ale yi ke subɔsubɔ dze egɔmea, míeƒo nu ku ɖe eŋuti. Eye míeƒo nu ku ɖe subɔsubɔ ƒe ŋutinya, mía tɔgbuiwo le Biblia me, le Nubabla Xoxoa me, ale yi ke wosubɔna Mawu ɖo la, míena kpɔɖeŋu geɖe. E, tso Abraham dzi kaka va ke ɖe Israel-viwo dzi la, míeƒo nu ku ɖe nene ƒe enu yawo ŋuti. Eye míegaƒo nu ku ɖe nu ka o? Míegaƒo nu ku ɖe, e, míeƒo nu ku ɖe vɔsawo ŋuti. Vɔsa, ale yi ke wotsɔna vɔsawo kɔ subɔna Mawua, míeƒo nu ku ɖe eŋuti. Eye míegaƒo nu ku ɖe nɔnɔme yiwo me míate ŋu anɔ asubɔ Mawu. Ale yi ke ye wòle be míegblɔe bena míade ta agu na Mawu. Míegblɔe bena míate ŋu akɔ míaƒe asiwo dzi eye míasubɔ Mawu. Míegblɔe bena míate ŋu amlɔ anyi asubɔ Mawu. Míegblɔe bena míate ŋu aɖu ɣe asubɔ Mawu. Míena míena kpɔɖeŋu sugbɔ. Praise the Lord. Eye míegblɔ be nu yi ke le vevie la, enye be míaƒe dzi, edzi kple susu yi ke le mía si hafi míle Mawu subɔ la, eye nye nu yi ke le vevie. Praise the living God. Meka ale yi ke ye wòle ɖo. Subɔsubɔ la, egblɔna mí gena ɖe kadede me kple Mawu. Praise the living God. Míegblɔ nyitsɔ bena Abe ale yi ke le nubabla xoxoa me wowɔ vɔsa, woɖina vɔsamlekpuiwo eye wosana vɔ la, egbe la, míawo hã la, míesana vɔ, vɔ vɔsa yi ke Mawu bia tso mía si egbe la, meganye bena elãwo alo agbowo ƒe ʋu, míawu elãwo, awu alẽ, atsɔ yeƒe ʋu akɔ asa vɔ ne Mawu o. Ke boŋ vɔsa yi ke biam Mawu le tso mía gbɔ la, eye nye míaƒe agbea. Mawu dzi míatsɔ míaƒe agbea akɔ subɔe. Praise the Lord. Míaƒe dzi akɔ subɔe. Ta ee, Biblia na míenya kɔte le Hebritɔwo ƒe agbalẽ tawo me asiɖekea kple etawo me ewoa me ne míexlẽ teƒe yawo la, Míakpɔ bena nu ka o? Biblia na míenya bena Yesu Kristo va wu nubabla xoxoa me ƒe vɔsawo katã nu. Amen. Ne míexlẽ Hebritɔwo ƒe agbalẽ etawo me asiɖekea la, míakpɔ le yi ke ye Mawu bia tso Mose si bena wòawɔ avɔgbadɔa. Eye avɔgbadɔa la, teƒe woame etɔ̃ ye wònɔ. Teƒe gbãtɔae nye gbadzaƒe, eye afi yi ke woana takpekpe wole. Te, teƒe eveliae nye kɔkɔeƒe. Teƒe etɔ̃liae nye kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒe, afi yi ke ye nunɔlagã ɖeka koe kpɔ mɔ ayi le eƒe ɖeka me. Ƒe sia ƒe la, eyina. Israel-viwo woava, woalé elãwo va, woawu lãwo, eye nunɔla ɖeka hã atsɔ elãwo ƒe ʋu ayi ɖe kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒe la. eye woahlẽ ʋua ɖe nubablaɖaka dzi. Aƒe, ɛɛ, nenema ye wòyina ema ƒe sia ƒe. Vɔ vɔsa bubuwo hã, Egayina edzi le woƒe subɔsubɔ me. Even le Sabatiwo dzi la, wowɔna vɔsawo. Vɔsa hamehamehamewo nɔ anyi. Eyawo katã hena Mawu ƒe subɔsubɔ. Vɔ Biblia na míenya kɔtɛ bena eyi ke Yesu Kristo va xexea me la, Yesu ƒe vɔsa yi ke wòwɔ ɖe mía ta la, ewu nu ka o? Ewu vɔsa yawo katã wo nu. Hallelujah. Praise the living God. Nenye bena míexlẽ Hebritɔwo ƒe agbalẽ etawo me asiɖekelia, nu yiwo gblɔ melea, medzi be ma agblɔe kpoa nye enumenyawo. Ne míekpɔ Hebritɔwo ƒe agbalẽ etawo me asiɖekelia, ne míexlẽ tso kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃lia, ena míenya be eya ta ele vevie bena Woatsɔ nu siawo akɔ nu siwo nye dziƒowo ƒe kpɔɖeŋu la ŋuti, ke dziƒowo nuawo ŋutɔ la wotsɔ vɔsasa si nyo wu esiawo la kɔ wo ŋuti. Elabena Kristo meyi ɖe kɔkɔeƒe si wotsɔ asi wɔe wònye vavãtɔ ƒe kpɔɖeŋu la me o, ke dziƒo ŋutɔ wòyi, bena wòado ɖe Mawu ŋkume. Azɔ le mía ta, eye menye bena woatsɔ wòatsɔ eɖokui anɔ nanam agbadre abe ale si nunɔla tsɔa elãʋu yina ɖe kɔkɔeƒe la me ƒe sia ƒe ene o. Ɖe wònye nenema wòle la, ekem ele nɛ be wòakpe fu agbadre tso xexea me ƒe gɔmedzedze me ke. Gake azɔ la, Eɖe eɖokui fia zi ɖeka le xexea ƒe enuwuwu bena wòaɖe nu vɔ̃wo ɖa to eɖokui tsɔtsɔ sa vɔe me. Praise the Lord. Eye ɖe etawo kpukpui ewoa gblɔ bena lɔlɔ̃nu sia me Wokɔ mía ŋu le zi ɖeka ɖe ɣeyiɣiawo katã nu to Yesu Kristo ƒe ŋutilã tsɔtsɔ na me. Aleluya! Ta vɔsa ɖeke megali egbea bena enye kpakple míawɔ wòanye elã ƒe vɔsa, wòanye eʋu ƒe vɔsa o. Ta fi yiwo katã ye amewo gale gbɔgblɔm le egbea bena woatsɔ elãwo va eye woasɔ sa vɔ. Woatsɔ ga koklowo va, woatsɔ ahɔnewo va, woatsɔ akpakpawo va, woatsɔ gbɔ̃wo va, woakɔ sa vɔ la. Emawo la, wonye nu ka o? Wonye Abosam ƒe subɔsubɔ, elabena Yesu la ewu vɔsawo katã nu. Praise the Lord. Biblia be ewɔe ɣeyiɣi, ewɔe zi ɖeka xɔ hena ɣeyiɣiawo katã. Ta míaƒe subɔsubɔ la megale vɔsa yawo me o. Praise the living God. Hallelujah. Ta lɔlɔ̃tɔwo le Kristo Yesu me. Vɔa biabia nye bena nye amewo agblɔ be nu ka ta ye ee, migawɔna e, e, nuɖuɖu kɔkɔe alo ao Yesu la e, nuɖuɖu kɔkɔe ke míewɔna la ele míaƒe ele míaƒe subɔsubɔ me. Ele ɖo kpe nu ka o? Ele ɖo kpe edɔ yi ke Yesu Kristo va wɔ na mí. Ɖeɖedɔ yi ke wòva wɔ, vɔsa yi ke wòva wɔ, tsɔ ɖe kɔkɔ na ɖe mía ta la, míewɔna nuɖuɖu kɔkɔe ƒe e, vɔ, e, wɔna ya, eye míetsɔ ɖona ŋku edzi. Enye ŋkuɖodzinu ko yi ke Yesu be míanɔ wɔwɔm. Aleluya! Ta lɔlɔ̃ yi ke míeɖo na Yesu, ne míelɔ̃ nyawo la, ekema ele bena míawɔ ŋkuɖodzinu yawo. Eye nuɖoanyi evelia yi ke Yesu gaɖo anyi ne enye ŋka o? Enye nyɔnyrɔ ɖe tɔ me. Ke eyawo hã wole míaƒe subɔsubɔa me. Amen. Bon, azɔa, ee, míegblɔ bena enu ɖeka wòle vevie be míanya nye be, ne míele nu ƒom ku ɖe subɔsubɔ ŋuti la, subɔsubɔ la, gbɔgbɔme ƒe nya ye wònye, menye ŋutilãme ƒe nya ye wònye o. Amen. Egbea míkpɔna bena ame míeyina se subɔsubɔ, míeyina ɖe tsetsiwo me, ƒuƒoƒewo me, eye woƒona muzikwo, wodzina hawo, woagblɔ mawunya, eye míakpã. Vɔa, le ɖoɖo me la, subɔsubɔ la, gbɔgbɔme ƒe nya ye wònye, gbɔgbɔme ƒe nu ye wònye. Biblia gblɔ, Yesu gblɔ bena ɖe ɣeyiɣi la de azɔ bena nyateƒe gbedoɖalawo, nyateƒe subɔlawo, eye woado gbe ɖa na Fofo la le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, nu ɖeka wòle be míanyae nye bena, Subɔsubɔ la enye gbedodoɖa. Gbedodoɖa. Gbedodoɖa nye nu ka? Gbedodoɖa nye nuƒoƒo kple Mawu. Gbedodoɖa nye katsatsa kple Mawu. Gbedodoɖa enye ɖekawɔwɔ kple Mawu. Eya ta subɔsubɔ la enye ɖekawɔwɔ kple Mawu. Subɔsubɔ la enye bena nu ka? Míele tsaka kple Mawu. Eya ta. Míenya be Mawu nye gbɔgbɔ. Ta ele be ame yiwo ke eh, le eh, Mawu subɔm la, ele be woasubɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe me. Praise the Lord. Amen. Ta míegblɔe va yi nyitsɔ bena míele nu ƒo ge aku ɖe subɔsubɔ metsonuwo ŋuti. Ne míva míva ne míle subɔ Mawu ɖe, nu kawoe dona go tso me o? Vi ɖekawoe dona go tso subɔsubɔ me ne ame yiwo ke le Mawu subɔm o. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Mawu enye nuteƒewɔla. Wɔla. Eye ŋugbe yiwo katã Mawu do na eƒe dukɔ la, Mawu egbɔna gbɔ be yewɔ ɖe ŋugbedodo yawo dzi. Ne míekpɔ Yohane enka, ne míekpɔ Mateo ƒe agbalẽ etawo me wuienyi kpukpui blaevelia, Biblia na míenya bena ne ame eve alo ame etɔ̃ woƒo ƒu le nye ŋkɔ me la, ebe mele wo tsitsina. Ebe ne ame eve kple ame etɔ̃ woƒo ƒu le yeƒe ŋkɔ dzi la, eye Mawu la yele wo tsitsina. Ta ɣesiaɣi ke ye Mawuviwo kpe ta le gbɔgbɔ ɖeka, edzi ɖeka me la, Mawu ele wo dome. Haleluya. Eye le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ etawo me etɔ̃ kpukpui blaevea me la, Yesu gblɔ bena, Kpɔ ɖa, mele tsitre le miaƒe dziƒotrɔa nu, mele tsitre ɖe ʋɔtrua nu, mele eƒom. Ame sia ame si ke se nye gbe, eye wòƒoe nam la, mage ɖe eme le egbɔ, maɖu nu kplii, eye eya hã aɖu nu kpakplim. Haleluya! Ta Mawu la, ele pre be ɣesiaɣi ke ye yeƒe vi aɖe asubɔ ye le nyateƒe kple gbɔgbɔ me la, ekema yeawɔ ɖeka kplii, eye yeahe yayra ava yeƒe agbe me. Haleluya! Amen. Praise the living God. Míekpɔ be Mawu eh, ɖe ɖoƒe velia la, edo ŋugbe bena ɣesiaɣi ke ye yetɔwo aƒo ƒu le yeƒe ŋkɔ dzi la, yeawɔ nu ka o? Yeaɖiɖi yeƒe ŋutikɔkɔe ɖe wo dome. Aleluya. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Ne míele subɔsubɔm le nyateƒe mea, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe eɖiɖina. Praise the Lord. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la eɖiɖina. Ne míeyi ɖe Mose ƒe agbalẽ evelia, eta bla ene, kpukpui bla kpukpui bla eh, etɔ̃ vɔ enelia. Biblia na mínya bena esi ke Mose wu nubabla wu nka o avɔgbadɔ tutu subɔsubɔƒe yi ke Mawu bia be Mose netu nae le nubabla xoxoa me le ɣeyiɣi me ke ye womekpɔ eh, tu gbedoxɔ haɖe o, ɣeyiɣi me ke woʋu tso Egypte, Egypte eye wonɔ gbea dzia. Biblia be yi ke Mose wu avɔgbadɔ ya tutu enu la, nane do mo ɖa, medi míaxlẽ le gaƒoƒo ya me. Mose ƒe agbalẽ ta evelia, Mose ƒe agbalẽ evelia, eta blaene, kpukpui blaetɔ̃ vɔ enelia, egblɔ be, Tete esi alilikpo, tete alilikpo tsyɔ Mawu ƒe agbadɔ la dzi, eye Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe yɔ nɔƒe la taŋ. Ke Mose mete ŋu yi ɖe Mawu ƒe agbadɔ la me o, elabena alilikpo tsyɔ edzi, eye Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe yɔ nɔƒe la taŋ. Praise the living God. Eye ne míegayi ɖe Kronika, Kronika ƒe agbalẽ, Kronika, Kronika ƒe agbalẽ eh, evelia, taflatsɛ, Kronika ƒe agbalẽ evelia tawo me adre. Etawo me adre ne míexlẽ tso kpukpui gbã. Biblia na mínya bena Salomo yi ke Salomo atu gbedoxɔ vɔ na Mawu la, Salomo do gbe ɖa eye nu kae dzɔ? Míaxlẽ kpukpui gbã. Sal eh, Kronika ƒe agbalẽ evelia etawo me adre kpukpui gbã gblɔ be esi Solomo do gbe ɖa vɔ la, dzo tso dziƒo va fia numevɔsawo kple akpedavɔsawo, eye Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe yɔ xɔ la. Kpukpui evelia, eye nunɔlawo mete ŋu yi ɖe Yehowa ƒe xɔ la me o, elabena Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe yɔ exɔ la. Israel-viwo katã kpɔ ale si edzo. la ɖi ɖe anyi kple Yehowa ƒe ŋutikɔkɔe le exɔ la dzi. Tete wobɔbɔ hede ta agu ɖe ekpe nyigba la dzi, eye wodo gbe ɖa heda akpe na Yehowa, elabena eƒe dɔme nyo eye eƒe amenuveve li tegbee. Hallelujah, praise the Lord. Ta Mawu do gbe bena nu ka o? Yeaɖo yeƒe ŋutikɔkɔe ɖa. Ta lɔlɔ̃tɔwo, míekpɔ ya be eva me le eme ke Mose tu agbadɔ na Mawu vɔ. Eye ŋuti, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe dze. Eye yi ke ye nu ka o? Eyi ke ye eh, Salomo hã do gbe ɖa vɔ la, eyi ke wòtu gbedoxɔ la, elabena ka Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖiɖi eye edzo, Yehowa ƒe dzo ɖiɖi ɖe anyigba dzi. Yehowa ƒe dzo ɖiɖi ale bena alilikpo tsyɔ teƒea eye womete ŋu yi ɖe eme o. Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. Egbea ɖe, enye kple woƒe ŋutilã, enye kple woƒe ŋutilã la, Biblia be enye, enye ka? Enye Yehowa ƒe gbedoxɔ. Praise the Lord. Lɔlɔ̃tɔwo medzi bena ma ade dzesi nu ya. Be ele be míanye bena ee, ne míele ƒo ku ɖe church alo hame ŋuti la, Menye bena gbedoxɔ yi ke wotsɔ asi tui la ye nye Mawu ƒe hame o, ke boŋ enye kpli wòe nye Mawu ƒe hame. Gbedoxɔ alo hame gɔme nye eklesia. Eklesia gɔme nye nuka o? Ame yi ke woɖe ɖe aga hena Mawu ƒe subɔsubɔ. Ame yi ke woɖe ɖe aga. Ta anyigba kple Mawu ɖe mí ɖe aga. Míawoe nye hamea. Ta ne míva kpe ta le gbedoxɔ me la, ke va hame vovovowo va kpe ta. eye míewɔ ŋutilã ɖeka. Ta Mawu do ŋugbe be yeƒe ŋutikɔkɔe aɖiɖi. Ta ne míeva kpe ta eye míewɔ ɖeka le nyawo toto me la, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖiɖina. Haleluya! Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ɖiɖina eye Yehowa tena sɔ lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Eye Mawu ƒe dzo eɖiɖina eye wòfiana nu sia nu yi ke wòhiã be woafia. Mawu ƒe dzo ɖiɖina efiana futɔ ƒe dɔwɔnawo le ye, yeƒe dukɔ la dome. Mawu ƒe dzo ɖiɖina eye wòkɔna hamea ŋuti le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ta nɔvi lɔ̃tɔ le Kristo me. Eya ta ele be ne míva kpe ta ɖi, míanye ame yiwo ke ŋka o, anye ame yiwo ke aɖe asi le míaƒe dziwo ŋuti, míaɖe asi le míaƒe luʋɔ ŋuti, míaƒe gbɔgbɔ ŋuti, mía a, lɔlɔ̃tɔwo, mía, míaɖe asi le míaƒe nyenyewo katã ŋuti eye míaƒe focus nanɔ Mawu ɖeka ko dzi. Eye Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe aɖe zɔ. Míegblɔ yi tsɔ va yi bena ɖe míva gbedoxɔ me la, menye be míva míva be míava wɔ show, akpɔ ale yi ke míedo awu, míakpɔ ale yi ke ye eh, míenya ɣeɖuɖu, míakpɔ ale yi ke eh, míenya hadzidzi, míenya ale yi ke míeƒona nu, míeƒona nu, míeƒona ʋu kple tɔwo. Ao, menye mae o. Subɔsubɔ nye be subɔsubɔa, Mawu ye subɔ mí le. Mawu, mía focus ɖe Mawu dzi eye míakpɔ be Mawu aɖe zɔ. Eye Mawu ƒe ŋutikɔkɔe adze le eviawo dome. Mawu neyra wò, wò ame yi ke le ŋkɔnye sem le gaƒoƒo ya me. Hallelujah. Praise the living God. Amen. Oh, hallelujah. Hafi mayi dzi ame dzi bena made ma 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 maɖo kpe enya ya dzi. Lɔlɔ̃tɔwo le Kristo Yesu me. Ame yiwo dzina ha, ame yiwo wo wo wodzina ha le gbedoxɔwo me. Ne míva kpe ta, eh, music, eh, groupe musical me nɔlawo, musical team, worship team wo, worship leaders wo, ame yiwo dzina ha, ame yiwo ƒona nu, ame yiwo ƒona batterie, ame yiwo kuna kpẽ, ame yiwo ƒona guitar, ame yiwo ƒona saku. Medzi be magblɔ na mi bena ɖe, ele be mianya bena ministère ye yɔyɔ ye wònye na mi. Ta ele be miakɔ miawo mia mia ɖokuiwo ŋuti ale yi ke Mawu tia Aron kple eh, eƒe dzidzimevi woakɔ wo ɖokuiwo ŋuti hena nu ka o? Hena yeƒe subɔsubɔ la. Ele bena nu ka o? Worship leaders wo, mi ame yiwo ke Mawu tia, mi ame yiwo ke dzina ha la, miakɔ mia ɖokuiwo ŋuti. Mi manɔ agbe yakayaka o. Mi manɔ agbe ko o. Mi manɔ agbe le nu vɔ̃wo me o. Ɛ, egbe be ŋkekeawo mea, dzɔgbevɔ̃etɔwo le tsɛtsi ɖewo me, le ƒuƒoƒe ɖewo me la, ɛ, e, e, eha, e, ehadziha be kplɔlawo, wotsɔ ehadzihaviwo, wotsɔ ɖo ahiãviwo, ɛ, eye woanɔ agbe le makɔmakɔnyenye me. Eye ne kɔsiɖagbe ɖo la, woava be yewole ha dzim. Mekae mi le ha dzim na o? Be ya menye subɔsubɔe nye ya o ɖe? Ɛ, ɛ, amewo le, mi le hadziha me, e, enuʋaʋã le mia dome. Ɛ, mi le groupe musical me, enuʋaʋã le mia dome. Amewo le tsɔtsiwo me la, ɛ, woanɔ, ɛ, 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 wole agbe le makɔmakɔnyenye, eɖiƒoƒo, ahasiwɔwɔ, ɛ, matrewɔwɔ ƒe agbe. Vɔ woava bena ŋka o, be yewole dzi ha na Mawu. Ao, womese subɔsubɔ gɔme o. Womese subɔsubɔ gɔme o. Ne mieva alea la, miva subɔ le ŋutilã me ye, mele subɔsubɔ le gbɔgbɔ me o. Mawu mate ŋu aɖe srɔ̃ le mia dome o. Praise the Lord. Ta mele wò yɔyɔ na nu ka o. Ne ame yiwo ke nye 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 ehadzilawo, ɛ artistewo, ame yiwo kpana ha kple tɔwo, ame yiwo ƒona nu kple tɔwo, mianye bena ɖe su vɔsalawo mienye na Mawu. Vɔsalawo mienye ta ele be miakɔ mia ɖokuiwo dzi mianɔ agbe kɔkɔe. Haleluya. Ele bena nuka o? Ame yiwo nye hakplɔlawo, hadzilawo, woanye ame yiwo ke nuka o? Woɖo kadede tɔxɛ kple Mawu. Woanye ame yiwo ke dona gbe ɖa, tsina nu dɔ, dzina Mawu ƒe ŋkume. Haleluya. Eye Mawu naxɔ woƒe agbea de se. Gbɔgbɔ kɔkɔe nayɔ wo taŋtaŋtaŋtaŋ, ale be ne wova do be woadzi ha, ale be wova do be woakafu Mawu, woali ɖi la, gbɔgbɔ kɔkɔe naxɔ ŋgɔgbe na nuwo katã, eye Mawu naɖiɖi ɖe eƒe dukɔ la dome, eye Mawu naɖiɖi kpakple eƒe yayra. Haleluya. Praise the Lord. Oh, makandaya. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo Yesu me. Miawo ɖe, mia, mia hadzilawo ɖe, mia music wɔlawo ɖe, ae, miawoe Mawu nazã atsɔ connect, atsɔ wɔ ɖeka kpakple ka yeƒe dukɔ. Oh, míaƒe Mawu, ne míeva nenema, eye míawo katã míɖe asi le míaƒe dziwo ŋuti, míɖe asi le míaƒe tamesusuwo ŋuti, míɖe asi le míaƒe gbɔgbɔwo ŋuti, eye míewɔ ɖeka, eye gbɔgbɔ kɔkɔe ɖiɖi ɖe mía dome, eye le agbɔsɔsɔ me la, ekema hafi míate ŋu atsɔ subɔsubɔ yi ke dze na Mawu. Nɔlɔ, nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, subɔsubɔ la, mígblɔ be Mawu, Mawu tɔ ye wònye. Haleluya. Ame ka ye míesubɔna o? Míesubɔna Mawu, amlima ƒe Mawu, Mawuwo dzi Mawu, Mawu ŋusẽwo katã tɔ, Mawu mavɔ, Mawu yi ke le eɖokui si, Mawu yi ke wɔ dziƒo kple anyigba, Mawu yi ke nye fiawo dzi fia, ee, kple aƒetɔwo dzi aƒetɔ, Mawu yi ke li tso tso mavɔ me heyi ɖe mavɔ me. Eye Mawu yae le dzidzim bena nu ka o? Ne nyigba kple mí va kpe ta la, ya anɔ mía dome. Ee, haleluya. Oh, praise the Lord. Lɔlɔ̃tɔ Mawu nekpe ɖe mía ŋuti be míase Mawu subɔsubɔ gɔme, be míase Mawu yi ke míle subɔsubɔm gɔme. Mímagblẽ kple subɔsubɔ o. Haleluya. Mawu do ŋugbe bena nenye be yeƒe dukɔ va ƒo ƒu la, enu etɔ̃lia, ebena nu ka o? Ya akɔ yeƒe yayra ɖe wo dome. Ebena yeaɖo etsi etsidzadza ɖe wo dome. Praise the Lord. Etsidzadza eye ŋka o? Enye dzesi na ŋka o? Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe mía dome nɔnɔ. Hallelujah. Praise the Lord. Eye ne míekpɔ Salomo 28 kpukpui ewolia, Biblia gblɔ na mí bena nu ka o? Mawu do ŋugbe be ne yeƒe dukɔwo kpe ta le yeƒe ŋkɔ dzi la, ya nu ka o? Ya ado ŋusẽ na yeƒe dukɔ. Oh, praise the Lord. Yeado ŋusẽ na yeƒe dukɔ eye yeayra yeƒe dukɔ kple ŋutifafa. Ŋutifafa. Yeado yeƒe ŋutifafa ɖe yeƒe dukɔ me. Lɔlɔ̃tɔwo le Kristo Yesu me. Ele dzi ŋutifafa ke ma lɔ̃ subɔsubɔ. Nye ame yi ke subɔna. Praise the Lord. Egblɔ bena Yehowa bɔbɔ nɔ anyi gli ɖe etɔɖɔɖɔ dzi. Yehowa bɔbɔ nɔ anyi gli abe efia ene tegbee. Yehowa atsɔ ŋusẽ ana eƒe dukɔ. Yehowa atsɔ ŋutifafa ayra eƒe dukɔ. Hallelujah. Praise the Lord. Eye ne míekpɔ Psalm 133, Salomo 133a, yi ke míawo katã míenya nyuiea, nu ka ye Biblia gblɔ na mí le teƒe ma o? Ebena kpɔ ɖa aleke mehenyo eye wòvivinae ne nɔviwo le nɔviwo le afi ɖeka. Ele abe ami si ami ami vevi le etame hetsyɔ ɖe ege me, tsyɔ ɖe Aron ƒe ge si dze eƒe awuwo la, awutowo la me ene. Ele abe Hermon samu si le tsyɔtsyɔm ɖe Zion to dzi la ene, elabena gama Yehowa ɖo yayra kple agbe ɖo tegbee. Haleluya! Ta ne míva kpe ta eye míewɔ ɖeka le subɔsubɔ me la, Mawu ƒe yayra ɖiɖina ɖe etɔwo dzi eye Mawu dzina etɔwo kpɔ le emɔ sɔgbɔ dzi. Praise the Lord. Eye lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me, Mawu kɔna yeƒe dzidzɔ hã dena eviawo me ne wova kpe ta. Le Yohanes ƒe enya nyuia, eta wɔme wuiade kpukpui nɔ Yohanes ƒe nya ya Yohanes ƒe enya e, enya nyuia eta wɔme wuiatɔ̃ kpukpui ɖekia ƒe nya nua, Biblia na míenya bena Yehowa bena nu ka o? Edo ŋugbe bena yeayɔ mí kpakple yeƒe dzidzɔ. Lɔlɔ̃tɔ ma ta ye ne míva kpe ta ɣeaɖewoɣia, Akpɔ bena yeɖo kuxi. Ame ɖewo ɖona kuxi. Nye ŋutɔ hã dzɔna ɖe dzi genye dzinye zi geɖe be nenye be wòzu be meɖo problem aɖe alo meɖo kuxi aɖe alo nɔnɔme aɖe va nye agbe dzi yi ke ye di be yeatsaka agbe nama, ne meva subɔsubɔ, ne me concentre eye metsɔ ɖokuinye kɔ na, hey, nɔvi hafi nànya la, Wò agba la aɖe ɖa, wò kuxia la aɖe ɖa, wò tamebubua la adzo. Hey, mebena ɖe, wò tamebubua adzo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye Mawu do ŋugbe bena, ne míekpɔ ee, ne míekpɔ le Biblia mea, Mawu gado ŋugbe na mí le Yohanes ƒe no, le Yesaya ƒe agbalẽa me. Ne míɖo ta míaxlẽ Isaiah 40 verse 1, Korintotɔwo ƒe agbalẽ ta wuiene kpukpui 90, míawɔ ŋuti dɔ zã ɖe ya kple agbalẽ bubuawo. Tesalonikatɔ agbalẽ gbãtɔ eta atɔ̃ kpukpui 1. Míakpɔ bena nu ka o? Ne míeva kpe ta la, Mawu bena nu ke ya, ya, ya afa akɔ na yeƒe dukɔ. Ya fa akɔ na yeƒe dukɔ. Ya do ŋusẽ yeƒe dukɔ. Ya de dzi ƒo na yeƒe dukɔ. Eh, nɔvi lɔ̃tɔ le Kristo Yesu me. Ema na be ga ɖo mea, o, ne ɖo kuxiwoa, mele nu xlɔ̃m mía dometɔ ɖe sia ɖe. Be ne míva kpe ta be míasubɔ ɖe, mina be míaƒe dzi, míkɔ míaƒe dzi kɔ de subɔsubɔ me. Mina be míawɔ ɖeka le gbɔgbɔ me. Nàkpɔ bena ne míwɔ ɖeka nenema, Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖena zɔ. Mawu ƒe gbɔgbɔ hena akɔfafa va afi ke ye akɔfafa mele o. Edzi gbagbawo la, wokpɔna dɔyɔyɔ. Haleluya. Eye ame yiwo katã gbɔdzɔ la, wokpɔna ŋusẽdodo. Haleluya. Ame yiwo ƒo dzi, eh, dzi ɖe le la, wokpɔna dzideƒo. Elabena nu ka o? Mawu ŋusẽkatãtɔ la, eɖiɖi ɖe wo dome. Haleluya. Eye edziedzia, míekpɔ be nenye bena ee, ame ɖewo wova dzi hamea kpɔ. Nenye be amewo va dzi hamea kpɔ eye womekpɔ dzesi Yesu o la, Biblia to to subɔsubɔ me, to Mawu ƒe sɔɖeɖe me la, Mawu kana asi ameawo ƒe dzi. Praise the Lord. Hallelujah. Eye Ee, míaxlẽ teƒe aɖe le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta ame wuievea ɖe tukpa ta ame wuievea ne míeke tso kpukpui gbã. Biblia ƒo nu ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunanawo ŋuti na mí. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunanawo ŋuti. Eye míeƒo nu ku ɖe nu ya ŋuti be ka míedze si nu yawo nyuie. Vɔ le etawo me, Korintɔ agbalẽ gbãtɔ ma etawo me 40. Etawo me 40. Míexlẽ kpukpui bla vevɔ adea ɖe. Korintotɔ agbalẽ gbãtɔ tawo me 40. Mele xlẽ kpukpui bla vevɔ adelia gblɔ be, Azɔ aleke nɔviwo, ne mieva kpe ta la, hadzidzi kple nufiafia kple gbegbɔgblɔ kple nyaɖeɖefia kple gɔmeɖeɖe le mia dome ame ame sia ame si, woawɔ nuwo katã hena hamea ƒe ŋgɔgbedede. Haleluya! Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me, ne miexlẽe teƒe ya tso kpukpui bla evelia la, míase nu geɖe gɔme bena apostolo Paulo le nu ƒom ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔwɔ ŋuti. Abe ale yi ke míegblɔe enea, subɔsubɔ enye gbɔgbɔ kɔkɔe, enye míaƒe gbɔgbɔ kple ƒe ɖekawo kple Mawu ƒe gbɔgbɔ. Ta ne míeva kpe ta eye míewɔ ɖeka kple Mawu ƒe gbɔgbɔ le nyateƒetoto me la, Mawu ƒe didzie nye bena yeaɖiɖi ɖe yeƒe dukɔ dome le yeƒe ŋutikɔkɔe me, ne yeaɖe sɔ. Mawu ƒe didzie nye bena ɣesiaɣi ke yeƒe dukɔ va kpe ta la, yeaɖiɖi ɖe wo dome eye yeatsi amlima le wo dome. Lɔlɔ̃tɔ le Aƒetɔ la me. Mawu ƒe didi nye be ne míva ƒo ƒua, Mawu sɔ gbe bena nu ka o, yeahe katsutsu va ame aɖe ƒe agbe me. Eye ne míele dzi ha, ne dzi le dzi ha le gbɔgbɔ me, míele dzi ha le e, ɖekawɔwɔ me, míetsɔ míaƒe dzi, míaƒe tamesusu, míaƒe gbɔgbɔ kple ŋutilã katã ke ƒo ɖe hadzidzi me, ke ƒo ɖe Mawu subɔsubɔ me la, Biblia na menya bena Mawu ƒe didzie nye bena nu ka o, yeaɖiɖi ɖe yeƒe dukɔ dome ne yeahe yayra va, bena ame yiwo ke le lé dɔ la, woaxɔ dɔyɔyɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame yiwo ke e, me bena agba ɖe le wo dzi la, Agbawo aɖe ɖa. Ame yiwo ke le babla me la, woaxɔ katsutsu. Eye woaxɔ katsutsu. Eye nu ka o? Mawu ƒe nyagblɔɖi nu la do go. Nyagblɔɖi ado go. Eye ɖeɖefiawo woadze. Aleluya. Praise the Lord. Korintotɔwo agbalẽ gbãtɔ ta eta wuievea. Egblɔ bena nu ka o? Ke ŋka o? Wobe woto gbɔgbɔ ma dzi kɔ ŋka o? Kɔ eh, woƒe gbɔgbɔ ƒe ɖeɖefia na ame sia ame bena wòanyo na amewo katã, elabena woto gbɔgbɔ dzi hetsɔ nunya ƒe nya na ame aɖe. Eh, ame bubu la sidzedze ƒe nya le gbɔgbɔ ma ke nu. Ame bubu la nu ka o? Xɔse le gbɔgbɔ ma ke me. Eh, eh, ame bubu la dɔyɔyɔ ƒe amenuvevenunanawo le gbɔgbɔ ma ɖeka me. Ame bubu la nukunudɔwɔwɔwo, ame bubu la nyagblɔɖi, eh, ame bubu la gbɔgbɔwo dodokpɔ, ame bubu la gbe bubu, eh, eh, gbe gbɔgblɔ bubu ƒomeviwo, eye ame bubu eh, ya ƒomeviwo gake gbɔgbɔ ɖeka ma wɔa nu siawo katã eye wòma nu na ame sia ame wotɔxɛ wotɔxɛ. Aleluya. Ne míeva ƒo ƒu la, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe nunana yawo la, woɖo la ɖe ɖe go le mía dome. Ne mí míesubɔ le nyateƒe kple gbɔgbɔ me, le nyawo toto me la, mí mate ŋu ava Mawu aƒe me ko agadzo abe ale yi ke míele hafi va o. Ao, Mawu sɔ gbe bena nuka o? Ya a, adzi yeƒe dukɔ kpɔ kple nukunu kple dzesiwo. Ɛ, amewo axɔ woƒe nukunuwo. Haleluya. Amewo axɔ dɔyɔyɔ. Amewo axɔ gaɖeɖe. Nɔviwo, mi mate ŋu ava Mawu ƒe ŋkume ko adzo ke Mawu maƒo ƒo na mi o. Mawu mana mi ɖeɖefia o. Ke ma subɔsubɔ ma mi mewɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe me o. Míenye be Mawu ƒona ƒo na mi to Mawu nyagblɔla dzi. Gake menye ya kplɔ me lo. Haleluya. Le yi ke apostolo Paulo ƒo ƒo na mi le Korintotɔwo agbalẽ eh, gbãtɔ ta wuienea mea, efia be ne wova ƒo ƒu la, nyagblɔɖi dona go. Ne wova ƒo ƒu la, ɖeɖefiawo dona go. Ne wova ƒo ƒu la, ee, bebena ɖe ŋka o, e, e, nunya ƒe nya edona go. Ne wova ƒo ƒu la, akɔfanyawo dona go. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔviwo, meɖo ŋku dzi be tsatsi me ke metrɔ dzi me lea. Hmm. Bon, mele na kpɔɖeŋu ye vɔ me egale dzɔdzɔm egbegbegbe. Ne mem ne míebe míeɖo kame le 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 míaƒe platforma dzi eye míele gbe dom ɖa la, ee míesena ŋka o. Nyagblɔɖi dona go. Nyagblɔɖi dona go. Haleluya. Ɖeɖefiawo dona go. Nenema wòɖo la nɔ ema. Mawu ƒe dukɔwo ɖo kpe ta la, ɖeɖefiawo ɖo la do. Ŋutegawo ɖo la va. Amen. Ne míva va dzi ha, kafu Mawu, eƒo ʋuwo, ɖu ɣe, ko dzo, akpɔ dzidzɔ le ŋutilã me ao. Míaƒe dzidzɔ ɖo anɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la me. Haleluya. Míakpɔ dzidzɔ bena Mawu va dzi mí kpɔ. Meɖo ŋkui be yi ke metrɔ dzimea, tse exa enia ƒuƒoƒo yi me ke menɔ la, Ee, mebena ne ne ɖo subɔsubɔ ƒe gamea, ye mi le subɔ Mawua, eva ɖo ga ɖe me akpɔ be nyagblɔɖi dona go. Meme nenye be amea ɖe nɔ agbe ɖe enuvɔ ƒe agbe le ɣaɣla me hafi va la, gbɔgbɔ kɔkɔe ɖenɛ ɖe go kaba. Ɛ, nyagblɔɖi dona go zi ɖeka eye gaɖo me ŋutɔ hã wote ŋu, ɛ, Mawu ƒe gbɔgbɔ te ɛ, ŋka o, te, te ŋu tona asi amea dzi be ewɔ ame ya ewɔ nɔnɔme yi le. Gaɖo me la, Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒona ƒu ame aɖe le mia dome, enɔ ahasi ƒe agbe. Ame aɖe le mia dome la, efifi. Ame, ame, ame aɖe la, eva wɔ nu ka o? Ame yawo wowɔ dzre le wo nɔewo dome alo ame ɖewo lé ame ɖe ke me ke me kple tɔ Mawu. Mawu ɖena nu ɣaɣlawo ɖe go. Haleluya. Ne míesubɔ le nyateƒe me. Praise the Lord. Nenema ke Mawu gadena dzi ƒo na be dukɔa agblɔ be ame aɖe le to nɔnɔme ya le me. Gake la ye Mawu ye va be yeafa akɔ nɛ. Yi le gblɔ nɛ bena edogbɔ be le to nu ya me hã la ye le gba kplii. Mawu dena dzi ƒo na ame, fana akɔ na ame to nyagblɔɖi me. Nenema ke ye ne Abosam gaɖo etame ɖe ɖe ame aɖe ŋuti alo hamea ŋuti la, Mawu ɖenɛ ɖe go. Mawu ɖena sɔ nukunutɔe. Aleluya. Nenema wògale wòɖo la nɔ egbea le afi sia afi yi ke Mawu viwo ƒo ƒu ɖo la, ele be Mawu neɖe zɔ nɔviwo. Mi mate ŋu aƒo ƒu ko ado gbe ɖa, adzi ha, akafu Mawu, adzi ha ko adzo o la, yi ke be mi masanti Mawu ƒe ame domenɔnɔ o la. Nɔviwo, Eya ta wòle be Mawu ƒe viwo woanɔ agbe kɔkɔe. Ele be míaɖo nɔƒe, ɖoƒe tɔxɛ na subɔsubɔ, worship, adoration ƒe nyagblɔme le. Haleluya. Emegbe dome va ƒo ŋku ɖe praises ŋuti, aseyetsotso ŋuti. Aseyetsotsoa ɖe, ele inclus ɖe subɔsubɔ me. It's part of worship. Worship enye nu gã kpologodoa. Haleluya. Vɔ yi ke gblɔ mele worshipa, akpa yi ke gblɔ mele nye bena ame mía mía aconsacre eta atsi Mawu ƒe ŋkume. Pentecost ƒe tse tsɛtsia kaf daflatse wo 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 wole organise le akpa ya dzi. Wole organise bien le akpa ya dzi. Wotsona ɣeyiɣi asubɔ Mawu dzidzi ɖe. Yes. Asubɔ Mawu dzidzi ɖe. Ɛn adzi ha ayi Mawu ƒe ŋkume. Ele be mía amlɔ anyi ɖe anyigba ya. Ɛn ade ta agu ya. Atsɔ ɣeyiɣi dzidzi ɖe. Eye akpɔ be Mawu ƒe gbɔgbɔ la ɖe sɔ. Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖena sɔ koe. Praise the Lord. Apostolic Church. Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖena sɔ koe. Ɛn nenema ye wònɔ le nka hame gbãtɔ mee ma, yi ke hamea dze gɔmea, Mawu subɔsubɔ dze gɔme le Yerusalema, nenema ye wònɔ enye ma. Praise the living God. Ta egbe hã ɖo la ganɔ nenema. Vɔ etso nye kpakple gbɔ. Etso leke nye kpakple mi tso mía ɖokui kɔ ɖo anyi na subɔsubɔ. Hallelujah. Mawu dze na subɔsubɔ. Ebe nenye bena míedo ye ɖe dzi la, yeahe amewo va ye ɖokui gbɔ. Oh, hallelujah. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Míla do gbe ɖa. Míla do gbe ɖa zã ɖe ya. Mawu neve nye kpakple wò nu. Mawu neve nye kpakple wò nu. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu la ve nye kpakple wò nu. Oh, hallelujah. Ehiã be míasubɔ Mawu. Ne míle subɔ Mawu, ye míle gblɔ Mawu Míle gblɔ Mawu ƒe gãnyenye nɛ. Míle gblɔ ne Mawu bena Mawu elolo. Míle gblɔ be Mawu ekeke. Ne Mawu edzidzɔ Mawu le dziƒo eye Mawu ɖiɖi la, oh hallelujah, enu geɖewo dzɔna. Nɔviwo, Mawu neve mía nu be míase subɔsubɔ gɔme. Ne Mawu ɖe mɔ la nyitsɔ mava yi edzi maƒo nu ku ɖe ehadzidzi. Ehadzidzi ale edɔ yi ke hadzidzi wɔna le Mawu subɔsubɔ mea. Maƒo nu ku ɖe eŋuti. Subɔsubɔa ɖe hadzidzi la ekplɔna mí gena ɖe subɔsubɔ me. Vɔ hadzidzia ŋutɔ le eɖokui si la, menye su menye nye subɔsubɔ o. Egbea ame geɖewo wo focus na ɖe ehadzidzia ŋutɔ dzi eye woŋlɔna be bena eha ame ɖe yewo le dzi na. Eya na bena yewoa míva subɔsubɔa ŋka o. Amewo woa woasubɔ le ŋutilã me, aɖu ɣe le ŋutilã me, ase vivi le ŋutilã me, woadzo yi aƒe me yi ke be womakpɔ Mawu ƒe asikaka ɖeke o. Ao. Ele be míado Mawu ɖe dzi. Haleluya. Agblɔ dɔ yiwo ke Yesu Kristo wɔ. Agblɔe nɛ tso dzi vavã me, tso dzi blibo me. Eye miakpɔ Mawu aɖe eɖokui akɔ fia le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míadzi ha ya eye míado gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Hallelujah. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Wɔ ɖeka kple mía adzi ha ya. Oh, masakatakanabaya baba. Yenye fia, wodzi fia, yenye aƒetɔ, aƒetɔ, menye aƒetɔ, yenye Yesu. Hallelujah. Yenye Yesu. Yesu. Menye aƒetɔ, yenye Yesu. Fia, yenye fia, yenye aƒetɔ, dzi aƒetɔ. Menye aƒetɔ, yenye Yesu. Yenye fia, wodzi fia, yenye aƒetɔ. sia ɖe aƒu eme. Oh. Ɖeke meli o la. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ɖeke meli o, ɖeke meli o. Ŋku aɖeke meli o. Yi me ke míado akpɔ ɖeɖe o. Yi ke míaƒe luʋɔwo woado akpɔ ɖeɖe o. Ɖeke meli o. Yi ke míaƒe ŋutilãwo woado dzi akpɔ ɖeɖe o. Sakatakaya. Yi ke míaƒe gbɔgbɔwo woado dzi akpɔ ɖeɖe o. Ɖeke mele dziƒo o. Ɖeke mele anyigba dzi o. Ɖeke mele anyigba te o. Ŋkɔ ɖeka ye Mawu na le Dɔwɔgbalẽ ta ene kpukpui wuievelia ƒe nya nu bena, Eye nye Yesu Kristo. Ŋkɔ ɖeka. Ŋkɔ ɖeka. Yesu sɔ gbe veve la. Mawu ƒe gbɔgbɔ le mía dome. Mawu ƒe gbɔgbɔ li gaƒoƒoea me bena yeati ame aɖe kpɔ le gaƒoƒoea me. Ate ŋu ado Mawu ɖe dzi kple ma. Ate ŋu awɔ ɖeka kple ma. Ado wò asiwo ɖe dzia. Ayi klo dzia. Ade mo to na Mawu le gaƒoƒoea mea. Jesus. I know the name. His name is Jesus. He's the King of Kings. He's Lord of the Lords. I know His name. His name is Jesus. Eya nye fiawo dzi fia. Eya nye aƒetɔwo dzi aƒetɔ. Eŋkɔe nye Yesu Kristo. Eŋkɔe nye Daʋamatsiaƒa. Eŋkɔe nye Mawu ɖegbe ŋke. Eŋkɔe nye Mawu ɖegbe zado. Eŋkɔe nye Mawu ɖegbe ŋke, Mawu ɖegbe zado. Eŋkɔe nye Mawu zukpe kpeɖekpe. Eŋkɔe nye edze kpe dzi kpe gba, edze ga dzi gabɔ. Enɔ tɔme tɔ do ga. Hey, masakataka. Eŋkɔe nye nuwo katã wɔla. Mawu yi ke ɖo kpo ɖe nuwo katã dzi. Subɔe le gaƒoƒo ya me. Do ɖe dzi le gaƒoƒo ya me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Do ɖe dzi, do ɖe dzi. Woklo ɖe dzi ne le gaƒoƒo ya me. In the name of Jesus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Klo sia klo le dzedzem le gaƒoƒo ya me. Klo sia klo le dzedzem le gaƒoƒo ya me. Gbɔgbɔwo le nata le gaƒoƒo ya me. Edzoa ɖiɖi le gaƒoƒo ya me. Be yeafia futɔ ŋutikɔkɔea, ŋutikɔkɔea ɖiɖi vivi la. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Be yeahe dɔyɔ va. Be yeahe katutu va. Be yeahe gaɖeɖe va. Le gaƒoƒo ya me. Yeƒe ŋusẽ le dɔ dzi. Gbɔgbɔ kɔkɔe le dɔ dzi. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Masakatakayaba. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, medo gbe ɖa nye Mawu kple nye Fia, ɖe nɔvinye nyɔnu ya ta, ɖe nɔvinye ŋutsu ya ta, eyi ke le kɔdzi le gaƒoƒo ya me, yi ke le koma me. Eye medo gbe ɖa ne fɔ ne gbɔ agbe veve la, elabe wò dziɖedzidzi ƒe ŋusẽa eɖiɖi ɖe mía dome le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nɔvi ma yi ke le mete le ƒe nu ƒom oa, le gaƒoƒo ya mea, gbɔgbɔ kɔkɔe dzi gbɔ ka asi kɔ wò ŋkɔ dzi le eƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame aɖe yi ke teƒe aɖe le vevem le gaƒoƒo ya me la, he mebe tsɔ asi da ɖe teƒe ma. Tsɔ asi da ɖe teƒe ma vevi la, nàxɔ dɔyɔyɔ vevi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Meyɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ eyi me ke agbe le ɖa bena ne yɔ dɔ vevi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ame aɖe yi ke dzi agbe aɖe agbe aɖe le la, agba ne ɖe ɖa. Ame aɖe yi ke wote ɖe anyi. Ame ɖeke le babla ɖe me la, nexɔ katutu le gaƒoƒo ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Makandarabasakatakaya. Mawu le kasi, ele kasi, ele kasi amewo le gaƒoƒo ya me. Yes, gbɔgbɔ kɔkɔe le dɔ dzi. Ʋu ɖokuiwò ɖe ʋuwo dzi nɛ. Da asi ɖe ɖokuiwò ŋuti nɛ. Da asi ɖe ɖokuiwò ŋuti nɛ. Ele dɔa dzi vevi la. Ele dɔa dzi vevi la. Ele dɔa dzi vevi la. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, xɔ wò nukunu le gaƒoƒo ya me. Xɔ wò nukunu le gaƒoƒo ya me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye adzewo le de afɔ du me. Gbɔgbɔ vɔ̃wo le de afɔ du me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ekawo le tsotsom. Kɔsɔkɔsɔwo le gegem. Kɔsɔkɔsɔwo le gegem. Agbawo le ɖiɖim. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Masakatakayama. Mosondoroya. Subɔe le gaƒoƒo ya me. Ebe megagbɔdzɔ o sia, megagbɔdzɔ o, megagbɔdzɔ o. Ebe dzi megaɖe le ƒo kura o. Ɛɛ, ebe dzi megaɖe le ƒo kura o. Ebe nu ya me ke tome ye nèle la yenye. Ebe yenye. Yenya be ele kpe fu, yenya be ele tome. Vɔ ebe do dzi. Ebe do dzi be yi la wɔ aʋa na wò, yi la ɖu dzi na wò, yi la do wò ɖe dzi, yi la kɔ ŋutiwò, le yeade bubu ŋutiwò. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Gbedasi eve na ame aɖe le gaƒoƒo ya me. Xɔe na ɖokuiwò. Ne tɔwòe la, xɔe eye nàɖe amen ɖe edzi eye wòava eme na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ebu mɔ gbogbo be o ɖe Mawu li hafi yele to nu ya mea? Mawu be magblɔ na wò bena yeli kpli wò. Yele dza de bubu ŋuti o eye amewo atsɔ ŋutikɔkɔe nae. Haleluya! Mawu nedo wò ŋusẽ. Mawu neyra wò. Amen. Hallelujah. I am glad when they said unto me, Hallelujah. Edzi dzɔm esi mogblɔ na be mina mia Yehowa ƒe me lɔlɔtɔ le aƒetɔ la me. I'm so happy this morning. I'm so glad. Edzi le dzɔm ale gbegbe elabena mekpɔ Mawu eɖiɖi eye Mawu kasi ame geɖe. Ne ƒo videwo ya eye message yi ke le me netsɔ message ya exɔe kple dzi eye nesɔ ɖe dzi la, akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe, akpɔ Mawu ƒe asikame. Mawu neyra wò, Mawu neyra wò, Mawu neve nuwò. Papa mede akpe mekafo medo ɖe dzi ɖe ɣeyiɣi ya ta. Aƒetɔ na be wò ŋusẽdoamenya yawo kple wò nufiamenya yawo la wonewɔ nyui na ame aɖe. Ena menya be yiƒe nya la medona gbedzodzro o. Ale yi ke etsi dzana eye wòdena wòde wònana anyigba wɔna nuku la eye wònana nuƒaƒã kple kutsetse agbledela la ebe nenema yeƒe nya le enye ma. Mado go le yeƒe nu me dzodzro o. Negbe dɔ yi gbe yedoe ɖo la, ela wɔe hafi atrɔ va. Papa, wò nya la newɔ wò dɔ. Wò nya la newɔ wò dɔ hafi wòatrɔ va. Mede akpe mekafu wò medo wò ɖe dzi. Menya ya he tɔtrɔ geɖe va míaƒe agbewo me. Le Yesu Kristo Nazaretitɔ la ƒe ŋkɔ me. Amen. Nɔvi, èɖo to eye nèkpɔ wò dɔtsɔla John Kɔdzo Avuɖuƒu. Mawu neyra wò. Nenye be èse nufiafia ya eye mèse nane gɔme o eye nèdi be yeabia la, àte ŋu aŋlɔ nu ɖe video ya ƒe gɔme faa. Ate ŋu ayɔ mí le messenger dzi. Ate ŋu aŋlɔ na mí eye mía aɖɔli míaƒe nɔmbawo eye míaƒo nu le mía nɔewo dome. Mawu neyra wò. Mawu neyra wò. Hallelujah. Amen. Hafi míakpa, mayra mi le Aƒetɔ la me. Amen. Yehowa ayra wò eye wòakpɔ dziwò. Yehowa akɔ ŋkume ɖe wò eye wòave nuwò. Yehowa atrɔ mo ɖe gbɔwò eye wòana ŋutifafa wò. Amen. Mawu ƒe asi nenɔ mia dzi. Ne Mawu ɖe mɔ míagado go nyitsɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Woyra wò. Woyra wò. Amen.